Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Pini nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen jasemet rong atok anu mate inglong ajo kedo a-Karbi atum aphan sorkar pen ko-an akerap palelo ma mate avedet ma pu Karbi Anglong arat aphan klardak pen kapachiniji aphansi pini kahumri padodam. To tangte angton pen lang iktha lapen arjupon iktha. Kardom, nelimen Edwardson Kro aphansi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kevangver harar ma kardom pajirlo, kardom. Anibang tang nelitum Karbi Anglong News Channel pen birta nangkevanpi var asonsi pini lethot tame birta nangkevanpiji aphansi neli arjap iklo, lake nahok tari dak Duar Bagori angkang alongsi do. Lasi Duar Bagori angkang tame atok kati nelitum dam-et ne lang, lasi pini abang ke nelitum dak atok ne ladak Sabra Ingti arong amekar lapu atok ne kedo do ladak, don throksi don nerkep abang do sa asam chom do, ali pen helopik lapen kedam kevang hubida meme ladak tovar ave thang ave ladak non nelitum kevang nangthon paklang ponji lapen apar ave ladak ke BJP Bharatiya Janata Party pen poriborton asorkar alangtum kaike mai meeting along tame kaningje pon do lasi laso arong aphan sorkar pen keron ason ason bostu keron pon non thek longlo. Lasi dak arong arat atum tame atok ne atok pilo tame alangtum bi sorkar pen kelong pon do ma ave ma, lapen sorkar pen, sorkar BJP sorkar pu pilo sorkar pu ahormu an kelong pon do ma ave ma, lapen longdun ma longdunde ma labangso alam kachiniji aphansi neli dak nanghumri iklo nelitum Karbi Anglong News Channel pen, lasi alangtum paklang ponpo, alangtum long ma longle ma nelitum alangtum pen neli chingki chethan ponji aphan adung an pate bokon po arong an nelitum non arong arai sing dolo, lasi alangtum pen chingki chethan ponji aphan alangtum adung pate bok. Lasi non abang ke dak arong arat atum pen si neli chingki chethan ponpo. Lasi non ladak ichinghon ani ladak dolo, lasi alangphan neli chingki chethan ponpo, nelitum kajirong ateng pulo nangte alangli chorta abilu pusi nelitum arjulong, lasi alangli ABP lo, langdamlo pulote isi jinso meme, lasi alangli tame sorkar pen kipi pon son ko-an ahormu longdun ma alangli pen tame arju ponji. Nanglitum ladak arong Sabra Ingti arong amekar nangtum ladak kedo don throksi nerkep dak do, labangso angbong nangli tame BJP Bharatiya Janata Party atum penang keduk lak aphan ason ason keron pon do, nangli son ko-an bostu longdun nang? Nelitum kelongdun ke hala latrine hem si longdun cholo lapen ini keron. Kedo hata nelitum ke thang avarsai chini nang, lasi nelitum ke kelang thekdetlo, nelitum ke hem abang ke longdun-elang, lasi nelitum ke la. Ai kelongdun ke la latrine hem an la. Latrine hem ave la. Nelitum ke. Pen nelitum la kaprek ahormu abang kaja ta nangli abang kelongdun la. Thang kelongdun ke la nelitum ke nelitum kelongdun la hemepi aphan pu la, ande la nelitum ke. Oh, nangli abang ke la hemepi aphan abang nangli longdun do. Oh. Mane kelongdun ke suri thom, suri phli lason ke kai kelongdun ke la. Oh, chiklo jondang ma? Lo jondang, longdun ke la. Lake la non la pi sorkar. Oh. Kedo husi mane nangkipi pon lake. Alang. Lason ni velo nelitum long. Tangte la hem abang ke nang longlelang, la hem longlelang aputhak nangli ahin pen kopilo kachini pon? Neli ahin pen chini ridun ya thek lason lo. Mane nangtum akerap do-ik ma pusi nelitum ma chini ridun thek lason. Hem rit aphan nelitum ke budget asung krong asi nelitum chelong thekthe. Kam ha kave keduk pen asi do nelitum hem ke kachelong thekthe la, lasi hem rit nangrap thek ma pusi nangtum along achini ridun lo. Na Karbi Anglong Autonomous Council jalan than he. La kado kave. Lasi, ke nangli men thai ka? Men Basapi. Basapi, nangli chor men ke? Sudarong Pi. Sudarong Pi. Nangli chor ya do-ik lang ma ma ave? Do-ik lo, neli chor. Ke kave ani do-ik lang, osomar bikrai pensi kave-ik detlo. Kalang. Duk meme lang. Kala hemepi aphan abang ke nangli longdun bom. Ante la kelongdun bom aputhak nangli ahin pen kopi kalang aphan kachok nangli longdun. Ala, nando nelitum chirodun ahin ke, la alangtum. Ke ana so ke nangrap po-iklo seta. Mane phuda nelitum ta thang ta chinidun jan ha nelitum ta avarsai chinidun de nang. Kerap ta chehang thekdet nelitum ke. Lasi arju ponlo, alangtum BJP sorkar pen kerap kepale pon aputhak. Ladak jasemet alangli pen ke karju ponlo ateng pulo tangte hemso abang mane latrine hem, mai barpi hem, kachiti hem ke BJP sorkar pen pi ponlo, lapen apar tame hemepi atum aphan, hemi jangri atum aphan kepadong pon atangka abang te alangli chiklo pen bainong suri thom lapuson long pon. Lasi labangso alangli tame akiru piponlo, kerap pon thekpo, lasi alangli pen kachingvai abang ke hemso abang ako nangpi jutha pu abang mane hem abang nangpi jutha pusi alangli pen kachingvai pon do, lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum tame lang pon tha tame parliament dak Duarbagori BDC chairman ta pen parliament education EM Richard Tokbi, alangtum kaike tame keduk lak aphan kerap pon ver. Asonthotsi ladak alangtum aphan akpe ako lang pon tha pusi alangli pen nelitum tame chingvai ponlo lapen alangli kachingvai tame nelitum deng pon tha, lasi non along kaprek tame humri damji, lasi along kaprek anut kaprek aphan tame neli arju ponji, lasi non lamsopi alangtum aphan tame neli arju pon. Lasi non neli arju pon thuji ladak arong arat atum aphan neli arju pon thuji, itum akorte aphan, aphrangsi nangmen chethan ik tha. Neli men Sardi Living T. Neli Living T. Nangli rong amen chethan. Neli rong amen ke dak Sarbrang Terong. Sarbrang Terong di, Sarbrang Terong pulo tangte, itum kethek pon pulo tangte mane nangtum kachebajar chot tangte. Ko-an dak kachelo kilometer ring le tangte. Ilitum rongsopi pen kilometer 3 dak do-ik la. Kilometer 3 dak do-ik la te. Kedam ke bang aputhak laso adak nangtum kacheleng koson lo tangte. Laso adak nelitum ke kacheleng atovar kave, kosto so kali. Oh, tekrang di. Rongsopi pen kacheleng atovar nelitum tovar kave, ekdom keso gun di, puno kachelangji aphan ta nelitum sungpik. Sungpik, te koson lo keso di tovar ave pute nangtum non mat gari motor ta vang-e lo pi. Gari motor ta vang-e lo nelitum apu kedo na ke. Tekrang di, acha te nangtum keso di ahut kosonsi pon nangtum. Keso ne te nelitum te pu kachibap pon nangpo ahut pen te kacharchong ta kachepon pon lo. Kacharchong pon pon. Ante nangtum sorkar aphan lapuson kepachini dun, kachiningri dun lapuson ave ma, kethe ding aphan. Kethe ding nangtum chiningri dun bomlo. Batai batai ningkan ningkan election campaign abang ta nangtum pudun pikpik lo. Sitame nangpipo, election ahut nangchakpo. He tovar nangpipo, he ason ason lang nangpipo ta ho, he la tahai pu nangchak bomlo. Sita nelitum pini arni ta aveji. Ave, tovar abang nelitum semar ik lang di. So, tovar ta nang semar pik-elo, thangnat ta nelitum kerap long-ik la. Oh, ladak arong aphan mane thangnat ta kerap ave la. Ave. So, ko-an lo na BJP sorkar atum pen nangtum arong aphan nangkepali nangli aphai chelakha thekji ma mane. BJP sorkar. BJP pen aphai nelitum chelakhaji puke theklong le la. Theklong le la. Jata mane ave la. Akerap ave lang nelitum aphan ke. BJP pen ke di. Ante dak Duarbagori non ke education EM lo. MAC la education EM lo, lapen apar tame Duarbagori along ako education EM pen ako arong alo kepan chelang thekji aphan la BDC chairman atum aphan, lapen apar tame methang PS nang pachelang ponji aphan tame BRCC pekpon. Ante latum la bang kethom aphan ladak BRCC lapen apar tame BDC chairman Duarbagori lapen apar tame council along kedodun education EM Richard Tokbi. Alangtum aphan nanglitum ahin pen kopilo non kipu ponji latest. Non itum la irrigation sir aphan chiningri aphan ta lalo, pini lahai MEP aphan, pini lapu lahai tovar pini aphan ta nelitum aphan kerapji aphansi sir la irrigation Richard Tokbi aphan ta chiningri dun-iklo. Mane la sorkar pen keduk kelak atum kepanong an abang kelong dun asonte. Oh, lapusonsi nelitum chiningri dunlo jo. Non abang, non kedamtang an abang ke mane keduk kelak atum aphan keron pon pinang an do. Tame atum abang kelong dun kena. Nelitum ke sonat ta longdun-ik la. Alo nai dak atum longdun. Neli thangnat longle le. Thangnat longle di. Hai itum dak arong don nerkep ne, don sirkep ne di ladak asangchok. Acha, nangtum ladak asangchok la angbong nangtum kachetheklong pon sorkar pen kelong ason nangtum thekpon long ma hem pini la. Theklongle. Theklongle nangtum. Acha, nangtum ako do report thulang, party kachiti hem tame keron pon do la, laso abang nangtum longpon ma kata. Longle la, neli la. Longle la. Longle. Ante nangtum karjuji abang ke lalo. Non BJP sorkar pen penang an ahormu keron pon do. Tame nangtum longpon, longdunde penang ma? Longdunde penang thangta. Thangta longdunde penang. Te nangli men chethanji ma? Kareng Timungpi. Nangli hem asor men ke? Ingti. Ingti, nangli hem asor do-iklang ma? Mana? Avelo ma? Avelo. Avelo. Te avelo ko-an bang arni dinglo na kachevoi tang ningkan an bang? Ningkan thom lo. Ningkan thom. Te la hem ni keron pon, lapuson kipi pon do, chiklo ni bang kipi pon do. Laso tangka nang longdun. Longde. Longde lang. Arju ponlo, la sorkar pen kopi ahormu si ladak arong mate ladak rong arat atum kelongdun ma, lapen apar tame ladak hem atum koson pensi longdun ma longdunde ma. Klardak pen itum aphi nangthan ponlo, lasi alang ke don kaprek ako nanghumri thelo, adon adon si neli nanghumri bom abang lo, lasi non ladak tame neli kahumrilo, serang aphan tame itum arni pen chiki chethan ponji aphan serang itum alang itum neli pate boilo. Nanglitum ladak kedo BJP sorkar atum non penang an ason ason ahormu keron pon do. Laso aputhak nanglitum kelongdun ason dolo ma ason ason? Ipo. Kehormu longponlo nanglitum, longdunlo? Non make ajat ta longdundelang nelitum ke. Non make ajat ta longdundelang di. Hem pini ta longdelang ma? Longdelang. Longdundelang di. 2020 aningkan la pilo hemso abang longdun he. Nelitum hem la anjat lang. Oh, hala anbang ma isi hemso abang longdun ba. Asing kaprek abang ke avelang? No, avelang. Corona ante pini longdun ma nelitum? No, avelang. Avelang. Acha, acha. Ante lapu anatthu ason document pini lason longpo, lason longpo pu nangklempi abang ave ma nelitum lo? Do lason he, hemso pini la kedo hem he di. Lason aphan do, lason keklemdun tangka dolo, tini kethom ne dolo sitame nanglele. Nanglele lang di. Tangte lang, te nanglele ta tang nelitum ahin pen pilo konti non. Long nangji pu chok ma ma koson nangji? Long nangji pulo. Long nangji pulo. Ke lasi la. Laso keklem aphan ta kopine dorkar lason, kopine aphan ta me poisa lason 100, 200, lason nangji pu sitame pidunlo he. Ke lasi. Pidun longlo di. Oh, pidun longlo. Te kami nanglele lang. Nanglele ji pu tong nangpu ma mate pilo tangte. Nanglitum aphan nangthan kangpilo non. Halaso ke longvekji pu ta nangthan kangdak thekthe pusi nangpu kang. Kalang. Ko-an aningkan dolo? Ningkan ke avelang la chiklo jon throksi nerkep isi dolang. Throksi nerkep. Sitame amen alis ke nangledunde pu nangthan. Kalang. Okay. Ante nanglitum ahin pen non dak BRCC lo, dak rong PS along pachabipon BRCC lapen anparta me VDC chairman Duar Bagori along kachelangpon apa, lake hai lapen anparta me education EM Richard Tokbi council along dodun. Anto bang athoma he phan nangtum nangli ahin pen pilo puji. Neli ahin pen kachiningridunji ke lapulo. Pini jat ason sitame nangrapon mate nanglangpon asonte mesenji pulo. Pini lapu election aroi ahut pulote hedi nangkechak ason dopikpik nelitum aphan he. Athe nelitum arong ke tovar sitame henopik mati di. Lasi la tovar pen chenglo ason ason tame nelitum aphan nangchakponlo. Sitame hedi la tovar abonai sitame la election aroi roi kan lo. Election aroi roi. Election parlo pute avedet titi chata. Lake election parlo te bang te bang kisi. Oh, bang titi lo. Election campaign aroi pute jong he ingphat ong tovar ingram langthe pu sitame he lang la. Halaso abang ke mane tovar mesen di theklong bo. Ko-an ho 2020 aningkan along pen aphrang chet hot he. Lason hem nanglepo, ita, sangti, cement hai nangpaklopo pulo. Rod hai. Ke la nelitum ke hem biti tame, koson la hem kin thai ve mati, mang ke la non kedobom hem kinlo. Anke la par ke la BRCC hai hadi. Nelitum aphan nangpulo laso hem ke pridang o, patang nangnelo. Non malo le cement sangti ita hai nangkethok pule, pute hem kin thai avedet pu tia le. Amat ke kosonlo nanglevekji ma pu nanglepo, pulo ta nelitum hem do-o lang. Amat ke aphi ke chonghongbom ta nanglevedetlo, ke nelitum ta hem do thai ave mati. Hem barak barus ta ko aphi si chepatang pulo. Ke non aphi anke avedetlo chata. BRCC komatlo pu nangtum tang kami than? La ke hai, Morsing Ingti hala si. Morsing Ingti. Nanglitum arong amen than? Nelitum ke lalo, Sarbura Ingti arong. Sarbura Ingti arong. Rong alom ke penang an nangkele dolo he, sitame itum abang pu sanchom dokok ma hedi. Sab o, ajat ason ta he. Pini lason kepudunde, lason dokok. Lasi hari ponong lo, la dak sanchom, mane Sarbura Ingti arong sanchom. Pi pi ahormu si kelongdun ma, kelongdunde ma, alangtum pen phardak nangthanlo, tovar pen nanglok. Ason ason ahormu kadokave tame kelongpon kadure asonsi do. Lasi ke leader atum tame mane rong ajo leader tame kelang pachetangponji aphansi nelitum Karbi Anglong News Channel pen tame choningriponlo. Lasi pini nangtum aphan birta nangkevanpi abang ke lapu-an helo, lasi along kaprek kaprek tame nelitum lapuson thak nangtum aphan paklangponbomji. Lasi pini abang ke lapu-ansi kangtonlo. Alangtum pen thandunlo, mami abang ke longlo, mami abang ke longlelo, ta kelongle atumsi omunak. Lasi pini birta abang ke lapu-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom. Government Model College Deithor ningkan phli mate 4 Foundation Day katalonpo. Kedamtang ningkan 2021 pen Deithor Government Model College ingpupondet pen pining ningkan 2024 aningkan nangchoksi Government Model College Deithor ningkan phli kechok katalonpo. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 15 arni Deithor Government Model College ningkan phli kechok mate 4 Foundation Day arni katalon padopo. Laso ahut adap apor Government Model College flag mate lama sitame ingthurpon. Lapen aluhi aman apeng pen kachetongdun Dr. Kadal Saikia, Chief General Manager, Numaligarh Refinery Limited lapen Dr. Saikia Prasad, Principal Dr. Deepak Kumar Bora atum pen danglok college student lapen lo charli a-osomar lapen a-parents atum pen danglok penang an kethe kiding atum chetongdun rinti. Hapu aluhi aman apeng pen kachetongdun Dr. Kajal Saikia pen sitame lapuson Deithor Government Model College ningkan phli mate four Foundation Day kechok katalon along nangkachetongdun pen ning aronglo. Lapen student atum sitame kacharli anat ansose akangtui angdeng keledun thekji aphan tame than tekang. Lapen Principal Dr. Deepak Kumar Bora pen sitame nangkachetongdun atum an aphan tame kachoro pajirpo. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.